Tong taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv mingh meih mbuo oix haiz caux hoqc hiuv taux yietc nyungc peix fuc haic nyei jauv-louc benx cuotv yiem mbuo Iu-Mienh nyei douh zong, dongh maiv zeiz baamh mienh nyei za'eix, cong-mengh fai banh zeic zeix liepc daaih, mv baac benx lungh zaangc zoux cuotv daaih nyei gong. Meih mbuo oix buatc nzaangc, fangx caux haiz waac gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo Iu-Mienh nyei maengc 70 lengh hnyangx jiex daaih nyei jauv-louc. Tin-Hungh nyei doz biux mengh yiem mbuo nyei cuotv seix waac. Naaiv se peix fuc haic nyei sic. Mbuo hnangv haaix nor duqv Ging-Sou benx mbuo nyei mienh waac? Weic naaiv mbuo longc Laauc Yaangh 15 zaang ceng Tin-Hungh weic ninh bun ninh nyei waac ginc cuotv daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aah! Meih zoux nyei sic za'gengh hlo haic. Mbuo maanc guoqv nyei Hungh aah! Meih zoux nyei jauv se baengh fim nyei, zien nyei. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou 15 zaang da'3 yiemc. Ziouv aac, maaih haaix dauh maiv gamh nziex meih? Maaih haaix dauh maiv ceng meih nyei mbuox? Weic zuqc meih ganh cing-nzengc hnangv. Maanc guoqv nyei mienh oix daaih yiem meih nyei nza'hmien baaix meih, weic zuqc maanc mienh duqv buatc meih zoux nyei sic baengh fim nyei. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou 15 zaang da'4 yiemc. Zinh ndaangc mbuo maaih joux waac naaic gorngv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv ziangh buonv Mienh Ging-Sou daaih nanv jienv doqc yiem mbuo Mienh waac? Mbuo taan nyei jauv-louc se weic dor-ziec mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh biux mengh baengh fim nyei en bun mbuo. Mbuo maaih ziex baeqv dauh Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou longc 70 lengh hnyangx nyei gong tengx mbuo ih zanc duqv nzoih cing-nzengc Ging-Sou yiem Mienh waac. Mbuo Mienh yiem nyei dorngx gauh camv jiex se yiem guetv jienv naaiv norm ndau-beih fangx, se Zong Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv caux Taiv Guoqv. Mienh camv yiem nyei dorngx se dongh ndiepv jienv siqv nyei wuov deix dorngx. Mbuo maaih yietc ziux lengh mienh yiem Zong Guoqv. Mbuo Mienh zorng-zuqv nyei jauv yaac maiv fih hnangv. Naaiv se Paan Yaauh wuov fingx mienh yiem Zong Guoqv. Mbuo maaih 300 cin mienh yiem Janx-Zei Guoqv. Yiem wuov maaih sienx Yesu nyei mienh gauh camv jiex ganh norm guoqv. Mbuo maaih 20 lengh cin nyei mienh yiem Laauh deic. Mbuo yaac maaih 40 lengh cin nyei mienh yiem Taiv. Yiem naaiv deix deic-bung yaac maaih canh zeiv. Ninh mbuo caux mienh maaih cien nyei, maaih camv nyei yaac goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv se hlang caux juiz haic nyei domh zorng, ndoqv cuotv domh loc. Gemh maeng ndiev taux i suiv gorng ndoqv cuotv loc hlo haic. Maiv gunv loc ndongc haaix hlo, mbuo yaac oix zuqc zungx jienv daamv jiex. Jauv zaangc ndorngh yaac mbiaangc haic. Meih hnangv naaiv zoux weic Yesu nyei fai? Mbuo mienh laangz yiem wuov domh mbong hlen. Buonv-buonc mienh yaac maaih ninh mbuo ganh nyei mbiauh lamz, maeqc lamz, caux maaih dungz njoh jaax-zeix. Mbuo mienh nyei liangx-ndeic maaih deix yiem go nyei, maaih deix yiem fatv nyei, mv baac maaih gemh weih gormx nzengc. Mbuo mienh jiex daaih duqv ziex baeqv hnyangx, zoux gong kouv haic, la'guaih louz jienv maengc yiem maiv mbienc nyei dorngx hnangv. Hnyangx dong mbuo yaac zuqc zaqv liangx caux biuv liangx. Buov liuz liangx yaac oix zuqc jutv jienv jaaiv biuv njang. Mbuo mienh oix zuqc goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv. Weic hmuangx nyei qaqv gunv jienv, ninh mbuo ziouc oix zuqc bangc sipv mienv mienh tengx ziec douh zong mienv caux sipv gemh ndiev mienv. Maaih deix oix zuqc longc domh dungz zipv mienv. Zoux cing-jaa caux ganh nyungc jauv-louc yaac oix zuqc ei jienv mienv nyei leiz zoux. Zoux haaix nyungc yaac maaih mienv nyei leiz ndoh jienv mbuo nyei. Yiem 1930 nyei dorngx njang ziux bieqc jaav-zei hmuangx haic nyei dorngx, jiu-baang ziouc duqv liepc jiez gorn daaih. Mv baac jiex daaih ziex ziepc hnyangx naaiv, Ging-Sou se kungx maaih yiem ganh fingx nyei waac hnangv, maaih Zong Guoqv fai Janx-Zei Guoqv nyei waac. Yiem Cai-Guoqv nyei da'yietv dauh sienx Yesu mienh se Feix Orn, benx dauh zoux saeng-eix nyei Janx-Kaeqv Giduc Mienh nyei auv-guaav. Ninh jiex leiz yiem Zingh Kamv yiem 1951. Jiex daaih aengx maaih dauh dorn heuc Gauv Zoih yiem Mae Janv, yiem 7 hlaax 1952 wuov. Da'faam dauh sienx Yesu nyei mienh se Bienh Gueih Cing Ong, yiem 8 hlaax 1952. Ninh se benx laangh gox. Taiv deic nyei jiu-baang ziouc duqv jiez gorn weic ninh goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv se zinh ndaangc Gueih Cing caux ninh nyei auv Muangx Mengh nyei fangx. Naaiv kuaaiv fangx se dongh ninh mbuo aav lamh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Dongh wuov zanc Gueih Seng yaac goiv hnyouv sienx. Eric Cox mienh mbuox heuc Gueih Mengh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Gueih Cing jiez gorn jorm hnyouv zunh kuv fienx ziouc tengx ziex dauh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh bungx kuv fienx yiem naaiv bungx waac pienx. Naaiv se Eric Cox caux mienh muoz yiem Mae Saa Lorngv jiu-baang. Naaiv se mbuo mienh nyanc nyei pou-tong hnaangx yiem Gueih Cing nyei biauv. Naaiv se Gueih Cing, Muangx Mengh, Maa^li^yaa, Naix Mengh caux faam fin. Gueih Cing nyei fun yiem Zanc Fuqv laangz nitv jienv Laauh Deic. Naaiv se Gueih Cing nyei dorn caux ninh nyei sieqv-laangh mingh nziaauc Meiv Guoqv mienh nyei jiu-baang. Jiex daaih mbuo duqv longc siec nyungc nzaangc fiev benx mienh waac. Wuov zanc haengh douh jiez gorn caux mienh zoux gong yiem Esie Deic-Bung se yiem 1930 nyei dorngx. Maaih nduqc nyungc nzaangc mienh haih doqc deix se Kaeqv nzaangc hnangv. Mbuo yaac kungx maaih dauh baav haih doqc Kaeqv nzaangc hnangv. Jiex daaih ziex hnyangx nyei aengx maaih juqv nyungc nzaangc mienh dorh daaih longc se dongh naaiv oc. Maaih i nyungc se longc Taiv nzaangc. Da'yietv nyungc Taiv nzaangc se maaih dauh Janx-Zei heuc Trung. Ninh faan Maako Sou benx mienh caux Baeqc Miuh waac, mv baac maiv hiuv maaih mienh hoqc duqv nyei fai maiv duqv. Da'nyeic nyungc Taiv nzaangc se Zanc Hiaang caux Naix Mengh yiem 1950 wuov gapv daaih. Nqa'haav maaih Janx-Taiv caux mienh tengx dimv zorc. Naaiv baan se dongh ih zanc maaih Taiv mienh camv nyei longc jienv. Buo nyungc Lomaa nzaangc. Da'yietv baan Lomaa nzaangc se heuc Loh-Lomaa nzaangc. Ih zanc gox deix wuov baan mienh corc longc yiem Taiv deic nyei. Naaiv baan se Guei Mengh caux Zanc Hiaang, Faam Fin caux Muangx Dorc gapv da'yietv nzunc yiem 1952. Naaiv baan nzaangc nqa'haav maaih Doctor William Smalley caux jienv Guei Fuqv fin-saeng tengx zorc. Naaiv nyungc nzaangc mienh se hnangv naaiv fiev: Guei Mengh caux ninh nyei auv caux Faam Fin caux Naix Mengh caux i dauh mienh yiem meih mbuo buatc naaiv kuaaiv fangx. Da'nyeic baan Lomaa nzaangc se maiv longc aqv. Naaiv baan se yiem 1982 wuov Yesu Mienh caux maiv sienx nyei mienh gapv zunv yiem Portland wuov caangh laangh gapv jienv. Mv baac yiem 1983 caux 1984, maaih camv dauh Meiv Guoqv mienh caux Guei Fuqv fin-saeng mingh buangh Zong Guoqv nyei mienh caux jienv yiem wuov nyei fin-saeng, weic oix bun Zong Guoqv nyei mienh juangc jienv longc naaiv baan nzaangc, ziouc laanh ei deix laanh ziouc oix zuqc tiuv 17 norm nzangc-maac. Da'faam baan Lomaa nzaangc. Naaiv baan se yiem 1984 dongh caux Zong Guoqv mienh caangh laangh horpc daaih. Naaiv baan se dongh maaih mienh camv longc nyei ziangh nzaangc aqv. Maaih mienh camv nyei yiem Taiv, Laauv, Zong Guoqv caux Jaav-Zei Guoqv yaac longc naaiv nyungc nzaangc. Naaiv se heuc Ziangh Lomaa nzaangc. Ih zanc meih mbuo buatc jienv naaiv se benx Yo^han da'3 zaang 16 yiemc yiem mbuo Mienh nyei siang-nzaangc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zaaix bung se benx siang-Lomaa nzaangc, mbiaauc bung se benx loz-Lomaa nzaangc. Naaiv yaac Yo^han Ging-Sou da'3 zaang 16 yiemc fiev yiem zaaix bung benx Taiv nzaangc, mbiaauc bung benx Laauh nzaangc. Ziangh buonv Ging-Sou ih zanc se mborqv benx biei nyungc nzaangc. Naaiv deix biei nyungc nzaangc corc maaih mienh longc nyei. Maako Sou se janx-zei nyei Ging-Sou gorn caux Trung faan daaih. Ninh longc Taiv nzaangc hnangv a'jang gorngv wuov deix waac nor. Dongh yiem 1930 wuov hnyangx Taiv deic nyei Ging-Sou gorn mborqv cuotv daaih. Kuv Fienx Sou caux Gong-Zoh se fuqv zanx tengx jienv Zanc Hiaang caux jienv Naaiv Mengh yiem 1960 nyei ziangh hoc longc Taiv nzaangc faan daaih. Naaiv se fuqv zanx Zanc Hiaang caux Naaiv Mengh faan Ging-Sou nyei ziangh hoc. Naaiv se Guei Mengh caux ninh nyei auv yiem Zong Guoqv biaux taux Taiv deic caux mienh yiem 1952 wuov douc daaih. Naaiv se Guei Mengh caux ninh nyei auv caux ninh mbuo nyei buo dauh fu'jueiv. Naaiv se Guei Cing, Guei Mengh caux wuov deix i dauh faan Ging-Sou mienh. Naaiv se ziangh Ging-Sou waac fiev yiem loz-Lomaa nzaangc. Meih mbuo mangc yiem mbiaauc bung naaiv buatc taux ninh nyei nyungc zeiv aqv. Maaih Ging-Sou se maiv maaih jaax-zinh se gorngv mbuo maiv doqc nor. Naaiv se yiem Maes^saa^lorngv Laangz Hoqc Sou. Naaiv se zinh ndaangc Naaiv Luangh jiez gorn caux mienh zoux gong nyei fangx yiem 1967 wuov hnyangx. Naaiv Luangh, Feix Orn caux Fuqv Gueix zoux gong tengx mienh yiem Laauh deic weic gongx ciangv faanv lunc deic-bung daaih, ninh mbuo ziouc oix zuqc daaux nqaang nzuonx Taiv deic yiem 1970 wuov hnyangx. Naaiv se Naaiv Luangh fin-saeng nyei fangx aamx daaih maiv gaengh lauh. Naaiv se Feix Orn fin-saeng zoux gong ziex hnyangx nyei yiem Taiv deic caux ganh norm guoqv. Naaiv Luangh duqv zipv faan Ging-Sou nyei gong yiem 1979 wuov hnyangx ziouc jiez gorn mbenc faan Ging-Sou nyei gong aqv. Tin-Hungh ganh dorh dauh faan Ging-Sou nyei mienh yiem Mae Mbongv daaih zoux gong caux ninh. Naaiv se Mae Mbongv Laangz. Naaiv Luangh lorz buatc Guei Fongc daaih caux ninh faan Ging-Sou. Naaiv se Guei Fongc caux ninh nyei auv. Ninh mbuo i dauh juangc gong zoux faan Ging-Sou duqv 27 hnyangx. Mienh caux haeng douh gomv naaiv norm biauv bun Naaiv Luangh dorc yiem. Yiem ninh nyei gaengh ndaangc gomv duqv norm biauv bun ninh faan Ging-Sou. Longc ziangh hoc lauh nyei cingx faan duqv yietc yiemc Ging-Sou. Ninh mbuo mangc cuotv wuov ging-dorn buatc nzueic nyei ziouc tengx jaiv duqv deix kouv nyei jauv. Maaih ziex nzunc Naaiv Luangh ganh oix zuqc mbenc faan Ging-Sou nyei gong. Tin-Hungh bun qaqv hingh jiex ziex nyungc sin zaangc caux lingh wuonh kouv haic nyei jauv. Naaiv deix fu'jueiv tengx maaih njien-youh hnyouv dongh yiem ninh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc. Jiu tong yiem naaiv norm laangz nyei leiz-baaix dorngh za'gengh tengx duqv haic. Maaih fu'jueiv hlo daaih yaac benx domh mienh yiem jiu-baang za'gengh tengx orn hnyouv camv gau. Ninh mbuo faan duqv daauh baan yaac mborqv cuotv yiem loz-Lomaa nzaangc caux Taiv nzaangc se Tin Deic Douh. Nqa'haav aengx faan duqv cuotv I^yipv daaih caux Tin Deic Douh gapv jienv cingx jiez gorn faan Siang-Ging Sou waac. Lugaa caux Gong-Zoh se gapv jienv benx yietc buonv. Yo^han Sou se ganh yietc buonv mborqv cuotv daaih longc lauh nyei, nqa'haav cingx daaih duqv zoih ziangh buonv ziangh-ngaengc waac. Ziangh-ngaengc waac se yiem 1990 wuov hnyangx Taiv deic nyei Ging-Sou gorn duqv mborqv cuotv 700 buonv benx loz-Lomaa nzaangc, 1500 buonv benx Taiv nzaangc, 3000 buonv benx siang-Lomaa nzaangc. Wuov deix biaa buonv loz-ngaengc waac se Taiv deic Ging-Sou gorn duqv mborqv cuotv yiem 1996 wuov benx buo nyungc nzaangc, 200 buonv yiem Loz-Lomaa nzaangc, 600 buonv yiem Taiv nzaangc, 2250 buonv yiem Siang-Lomaa nzaangc. Naaiv se benx dongh wuov deix Ging-Sou nyei nyungc zeiv. Maako Sou yaac duqv mborqv benx Laauh nzaangc yiem 2004 wuov hnyangx. Daauh baan ziangh-buonv Ging-Sou se faan ziangx yiem 5 hlaax 21, 2003. Nqa'haav yaac duqv zaah caux zorc ziangx se yiem 9 hlaax 2007. Taux 10 hlaax 2007, mbuo duqv fungx Ging-Sou mingh mborqv benx Loz-Lomaa nzaangc, Taiv nzaangc caux Laauh nzaangc. Meih duqv haiz mienh camv heuc Haa^le^lu^yaa, mbui aengv gormx ziex norm dorngx yiem Taiv deic wuov hnoi nyei fai? Ninh mbuo gengh tengx duqv camv haic. Se gorngv maiv maaih ninh mbuo nor, mbuo fungc zoux mv bei. Naaic Luangh gorngv naaiv yaac yietc dauh tengx ninh nyei mienh. Maaih camv nyei hnangv Meix Seng nor tengx zaah dimv mangc Ging-Sou. Lai Jiem caux Guei Fongc zaah yaac beiv mangc nzaangc. Lai Jiem caux Meix Cing zaah mangc ndau-beih fangx zuqc nyei fai maiv zuqc. Lai Jiem caux Meix Cing yaac tengx mborqv nzaangc camv nyei. Dongh mborqv Ging-Sou biei nyungc nzaangc se longc computer yiem yietc nyungc nzaangc tiuv benx yietc nyungc. Tiuv nzaangc nyei za'eix se Dr. Bob Butzinger yiem United Bible Society zoux daaih yiem 1980 wuov hnyangx. Naaiv se Bob zoux wuov deix tiuv nzaangc nyei jauv aqv. Keith yaac tengx za'eix taux qorng orn mbaih caux internet. Yiem mbuo Mienh Ging-Sou se ziangh buonv nyei dapv jienv bieqc CD caux an jienv yiem wuov internet. Maaih ziex dauh yiem United Bible Society duqv tengx jienv zaah faan horpc Ging-Sou nyei jauv-louc. Taiv deic nyei Ging-Sou gorn tengx nzengc yietc zungv faan Ging-Sou nyei gong-zinh caux jienv ganh nyungc gong. Naaiv se John Luck caux Jan Witt yiem Taiv deic nyei Ging-Sou gorn zoux gong mienh. John Luck zorc mborqv Ging-Sou nyei jauv. Jiex daaih ziex hnyangx naaiv, Guei Fuqv fin-saeng yaac cuotv za'eix tengx jienv Naaic Luangh caux Guei Fongc faan Ging-Sou nyei jauv. Ninh mbuo yaac tengx jienv Guei Fuqv dimv nzaangc yiem wuov buonv dimv nzaangc sou fai dictionary hnamv daaih maiv lauh oix ziangx aqv. Naaiv se Guei Fuqv fin-saeng caux ninh nyei auv, Elsie. Fu Luangh yaac longc ziex hlaax nyieqc nyei tengx mborqv Ging-Sou caux caangh laangh taux mborqv Ging-Sou nyei jauv. Naaiv se Fu Luangh njaaux Ging-Sou yiem mienh nyei biauv. Maaih ziex dauh mienh tengx zoux naaiv deix gong yaac buangv ziepc nzangv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh aengx dorh ziangh-gong mienh bieqc daaih borqv jienv gong zoux jienv mingh. Ih zanc se Yauh Jiem yiem Taiv deic benx tengx mienh nyei bieiv yiem OMF wuov daaih. Naaiv se Yauh Jiem caux Naaic Luangh caux Guei Fongc. Dongh faan jienv Ging-Sou wuov deix hnyangx-daauh maaih ziex nyungc jienv haic nyei jauv cuotv daaih weic mbuo mienh. Yiem Laauv nyei mienh zuqc zunc biaux mingh fai bung hniev jienv daaih hlen. Weic laaix deic-bung faanv lunc daaih mbuo Iu-Mienh maaih deix ziouc zuqc ndaamv muonz bienx seix nyei biaux jiex ndaaih bieqc Taiv. Yiem wuov maaih mienh buangh zuqc ziex nyungc kouv-zingh kouv-laic, oix zuqc yiem sunx mbengx jienv doic yiem, yaac zuqc hlieqv njimv weih jienv. Maaih ziex buonc mienh zuqc yiem naaiv norm zingh kamv sunx. M'sieqv dorn yiem sunx nyiex zaangh. Maaih ziex dauh yiem sunx nyei ziangh hoc yaac zuqc congx-congx bietv nyanc bietv hopv, bietv duqv deix baav zinh nyaanh daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh buangh nzauh caux kouv nyei sic yaac maiv hiuv duqv nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor. Mv baac maaih camv nyei yiem sunx duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv ziouc maaih lamh hnamv aqv. Yiem 3 hlaax saeng-5, 1995, wuov hnoi mbuo duqv laamx yietc kang domh zaux-mbiec cuotv weic kuv fienx duqv cuotv dienx taaih yiem lungh mingh bun taux mienh camv duqv haiz. Liuz zanc se benx da'yietv dauh zoux dienx taaih nyei gong. Kuv fienx duqv aengv cuotv yangh dienx taaih, yangh mienh mingh caux yangh haengh douh nyei gong. Mienh jiu-baang ziouc hiaangx jienv faaux. Giduc Mienh yiem siec norm deic-bung zuov jienv oix duqv ninh mbuo nyei Mienh Ging-Sou. Ih zanc mbuo duqv nyei Mienh Ging-Sou taux Meiv Guoqv daaih aqv. O, a'hneiv haic, ih hnoi Ging-Sou taux daaih aqv. Ging-Sou taux yiem 5 hlaax saeng-yietv 2000 hietc. Gong-mienh weih jienv tengx bienh Ging-Sou. Zouv lai-hnaangx nyei mienh yaac cuotv daaih tengx jienv bienh Ging-Sou. Mienh gox mienh yaac maaih qaqv camv gau tengx jienv bouh domh Ging-Sou nyei faang, dorh Ging-Sou mingh an sung. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv norm qongx bun mbuo duqv daaih ndui Ging-Sou. 7208 buonv Mienh Ging-Sou maaih biaa nyungc sou-kuqv se benx ih zanc mbuo duqv daaih nyei Ging-Sou aqv. Ging-Sou nyei fim nzutv zunv yiem Yo^han da'faam zaang 16 yiemc. Mbuo maaih ziepc nzaangc jaax se ziangh maengc nyei forv-zeih. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Yiem naaiv meih mbuo buatc taux nyungc zeiv yiem Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, yiem mbuo Mienh nyei biei nyungc nzaangc. Zaaix bung gu'nguaaic wuov se siang-Lomaa nzaangc, zaaix bung ga'ndiev yiem Taiv waac. Mbiaauc bung gu'nguaaic wuov se benx Loz-Lomaa nzaangc, mbiaauc bung ga'ndiev wuov qongx se benx Laauh waac fai Laauh nzaangc. Naaiv kuaaiv fangx bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu ninh diev kouv caux zuqc daic weic mbuo. Mv baac ih zanc ninh ziangh jienv yaac gunv jienv nyungc-nyungc. Ih zanc maaih joux hlo haic nyei waac naaic bun taux mbuo. Meih oix hnangv haaix nor longc naaiv buonv Ging-Sou caux zoux haaix nyungc weic Giduc? Meih oix dorh mingh lorngx jienv baaih zoux nzueic bun ga'naaiv-mbung damh fai? Aa fai zorqv Ging-Sou dapv jienv Ging-Sou mbuoqc dorh daaih zoux buv tengx meih fai? Meih doqc nyei fai? Meih funx jaaix nyei ga'naaiv fai? Meih dorh daaih longc yiem meih nyei ziangh maengc fai? Naaiv se sueih meih ganh dingc aqv. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Ih hnoi meih oix laengz waac bun Tin-Hungh gorngv meih oix zorqv ninh nyei waac zaangh jienv meih nyei hnyouv yaac ei jienv zoux nyei fai? Faan Ging-Sou lauh gau cingx duqv naaiv buonv Ging-Sou daaih bun mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Fiev Singx Nzung Sou wuov dauh heuc jienv ceng Ziouv gorngv, Naaiv se Ziouv zoux nyei sic. Ziux yie mbuo nyei m'zing mangc, yie mbuo buatc mbuoqc horngh haic. Yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 11 yiemc mbuox mbuo taux zinh ndaangc maaih mienh gorngv, Yie mbuo gorqv-mienh haiz ninh mbuo gorngv cuotv gorqv-mienh nyei hiaang-bung waac ceng Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih hnoi mbuo oix ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh bun ninh nyei cing-nzengc waac benx mbuo nyei cuotv seix waac, bun mbuo lomh nzoih ceng Tin-Hungh weic ninh nyei en bun taux mbuo. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. A'hneiv nyei fai ih hnoi? Sienx Tin-Hungh oc, mbuo nyei douh zong nyei hnoi, orn-lorqc haic nyei hnoi. Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh seix daaih nyei mienh. Maaih mienh naaic gaax daauh nyungc waac, dongh wuov Tin-Hungh bun jangx se ndau kaa^waa ninh mbuo gorngv nyungc, mbuo gorngv mienh waac. Maaih samv dauh gorngv mienh waac, ih hnoi mbuo gengh duqv Ging-Sou daaih benx mbuo mienh waac. Maanc fingx mienh aac, oix zuqc haiz mbuo longc njien-youh nyei qiex heuc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 47 zaang 1 yiemc. So clap your hands, all you peoples. Shout to God with the voice of triumph. Psalm 47:1. Daauh nzunc nyei fongc horc Ging-Sou. Ging-Sou duqv juix taux Meiv Guoqv yiem 5 hlaax saeng-yietv 2007. Mbuo maaih ziex norm yiem Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh jiu-baang daaih gapv zunv a'hneiv fongc horc caux zipv Ging-Sou yiem Richmond jiu-baang nyei leiz-baaix dorngh yiem 6 hlaax saeng-cietv 2007 wuov hnoi. Yiem naaiv norm wuic mbuo maaih 500 lengh nyei mienh daaih bieqc wuic caux duqv bun cuotv 4000 lengh buonv Ging-Sou. Dongh fongc horc Ging-Sou nyei wuic se dingc daaih yiem domh mienh wuic fai ih zanc jiuv mingh heuc hmuangv doic nyei wuic yiem 8 hlaax saeng-juov 2007. Yiem naaiv norm wuic mbuo maaih yietc zungv Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang caux faan Ging-Sou nyei mienh yiem go nyei daaih caux jienv a'hneiv caux laengz zingh Tin-Hungh.